Thank you. saudara sami. Tiang Ratu lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Majeng ring sang sané madué karya, sané banget subaktin titiang. Asapunika taler majeng ring dané jero mangku, pinaka manggalaning karya, sané banget taler subaktin titiang. Asapunika taler majeng ring Ratu Ida Dané, para penonton, para manggala sané wénten riki ring Banjar Batan Buak, Abiansemal, Badung. Écani sané banget tresna sihin titiang. Taler majeng ring para calang sané iring titiang ngatur ngayah ring rahina wengi sakadi mangkin sané banget subakti. Sadurung titiang nglantur, titiang nyihnayang angga dumun. Titiang puniki wantah Sanggar Seni Budi Manik Mas, genah titiang ring Banjar Bunut, Désa Pakraman Bunutin, Désa Administrasi Payangan, Kabupatén Tabanan. Titiang marasa angayu bagia pisan. Prasida nyarengin keluarga driki ritatkala ngaturang puja wali majeng ring Ida sesuunan sané maparhyangan ring pamrajan. Tennyané titiang puniki taler patut titiang wantah prati sempana Bendésa Manik Mas sané magenah ring Banjar Bunutin. Wénten titiang maparilaksana asapuniki, boya ja titiang puniki wantah napi wastané nyumbungang raga, mapisadu, mapisakti nénten wénten. Niki wantah pagelaran seni. Rikanjekan iraga nglestariang seni lan budaya, nincapang taksu Bali. Yén sampun ngraosang calonarang, janten sampun identik sakadi mangkin, napi malih ring Badung, ring Dénpasar, yén ten madaging sawa-sawaan, sat makané sakadi masakan tanpa garam. Nyam léték calonarang. Wénten yén sampun madaging asapuniki, mogi-mogi Ida Dané Ratu Gusti titiang, suryan titiang, semeton titiang makasami prasida terhibur. Yén kapadados tunas titiang, mangda nénten kadi ring Désa Tiosan. Nggih. Dumadak-dumadik ring sajeroning pagelaran calonarang, mangda nénten sangkaning iraga, sangkaning Ratu Ida Dané ngawi cemer sang madué karya. Asapunika manah titiang. Inggih, yén sampun ngraosang bangké-bangkéan, sampun janten alit-alit dué sakadi napi kodar ring para seniman sané wau. Bangké-bangkéan identik dengan liak. Sujatiné napi liak punika? Mangkin titiang matur ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Wénten nak ngraosang liak punika konotasinya nika sarwa sané menyeramkan, sarwa sané menakutkan. Sujatiné ten asapunika. Manut kadi sastra sané nanging titiang wacén kapak-kapak. Sayuwaktennyané liak punika sampun katur wau wantah magentos aksara kekalih. Li kelawan ak. Li nika linuwihing, ak nika aksara. Nggih. Linuwih aksara berarti punika liak punika aksara luwih. Sapasira ja sané prasida nincapang aksara sané pinih mautama, anggén nincapang taksu Bali punika kawastanin liak. Jadi ring Bali nika wénten 18 aksara. 18 aksara punika kanempel dados dasaksara. Risampun dados dasaksara, kaincapang dados lelima sané kawastanin pancaksara. Pancaksara kiregep manadi triaksara, triaksara nika kiregep dados kalih. Wénten ongkara tunggal, wénten ongkara gadeg. Mamurti ongkara tunggal kalawan ongkara gadeg, wetu ongkara tunggal manadi ongkara merta. Pesu pasek wetu, nika lah pangliakan. Nika jati diri. Awinan ida sawit saking mangkin usan takut-takut ring liaké. Sira ja mlajah liak, jak onyang mlajah liak. Nah, wénten mangkin kaping kalih. Ritatkala ngincapang aksara punika, wau kawastanin liak, mangkin wénten léak. Léak punika lénga ring aksara. Risampun ida dané prasida ngincapang aksara punika, lénga nganggén aksara. Anggén nglarang aji ugig, anggén nglarang nesti, anggén nglarang leluh, ngranjana amati-mati sané anak ten ngelah pelih. Nika mawasta liak. Tan ada nak liak bisa dadi bojog. Tan ada nak liak bisa dadi raksasa. Sira ja sané maparilaksana lénga ring sajeroning aksara. Nglarang Sapta Timira, nglarang Sad Ripu, nika ampun liak, berarti ida dané sami taler makta sipat liak. Kurang timpal juga tepuk. Iya, bakat culik-culik liak anas. Makanya bahasa liak nika, nak suka melajah nika nggih. Berarti kalau suka melajah aksara, berarti suka melajah ngeliak. Kan mungkin dadong ane kalau ada nih bapaknya bengil, oh dadong oto menyi, sama bapaknya pasti bisa melihat sampunang kénten. Wah, saking mangkin sampunang kénten malih. Sira ngorin kénten, Kak Bagus saking Bunut, ya Kak Bagus ya. Sira apa sira aja ke Bunutin simpang ke rumah Kak Bagus. Tapi rumahnya Pak Jero Dalang. Nah, mangkin puniki, niki yang titiang sarana ipun mawasta I Gedé Pasek. Gedé Pasek jelas sampun semeton niki. Ada niki dua Pasek. Nggih, tan ipun Bagus, tan ipun Gusti, pasti semeton Pasek. Niki mangkin ngayah niki boya watangan, niki wantah watang-watangan. Yén watang-watangan ritatkala nak nyanggra puja wali, ritatkala ring kahyangan tan patut bakta ka pura. Niki manasuk napi mawinan purun asapuniki? Duaning setata nglarang astiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yén batu Ida dané sira alit-alit, sira bajang-bajang, kal makeneh mencoba pemberani menjadi sakadi puniki ngiring rauhin titiang. Tan perlu mayah nglajah Kak Bagus. Tan perlu mayah sesari sing perlu. Gratis. Sira purun nglajah ngeliak mriki. Gratis. Nah, mangkin baktan titiang mamauk. Kéwanten tunas titiang sampun kadi ring Gianyar nggih, ngawi cemer seni calonarang. Niki élingang sekali lagi wantah seni pertunjukan. Mangkin titiang mabates. Sang sapasira sané nglarang liak, sané nglarang aji ugig, anesti ngranjana amati-mati wong tan padosa. Sané malaksana tan patut setanda ugig ring sajeroning kauripan puniki. Ngiring rauh titiang jebos. Saduuring pertiwi, sabeten angkasa. Ring dija ja iraga dané malajah. Sampunang pangriakan ban malajah. Ban nunas, ban ngrereh dana, manunas kén Ida Hyang Betari Durga, yén sampun Ratu Ida Dané nglarang pagugegan, ngiring ngapisan sareng titiang. Sampun ngurpunnya, buta budi kala kali raksasa, detya desti, cakep tunggal liak dadi jo. Mereka bawa ngiring rawan cepet, yén suba lakar mamati-mati wong tanpa dosa. Pang ten Bali niki campah. Ternyata di Bali liu. Liu nak demen malajah. Nggih. Di Karangasem liu nak malajah. Di Bangli liu nak malajah. Di Gianyar liu nak malajah. Kalau nak saja tusing. Onyang pepelajahan itu anggoné ngalih pangupa jiwa. Ngaku ngadep kesaktian, ngaku ngadep keteguhan, bisa ngelincirang aksara. Onyang perlu dipelajari, terutama né muda-muda niki. Né sabuk pengeger, né sabuk penyewek, dan lain sebagainya. Duh, iraga lekad ka gumi niki sami ngaba guna. Sampun ditentukan oleh Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mangkin titiang puniki ten prasida Ida Dané sané menentukan. Duaning Ida Betara leluhur sané dumun mapica ajaran Trimurti, Brahma, Wisnu, Siwa. Sami madué fungsi. Ida sané menciptakan manusia, pasti beliau taler akan mencabut. Bebas yén ten tiang prasida menghidupkan mayat-mayat tiang puniki, titiang sakeluarga dadi pacang sanggup maguru ring Ida Dané. Sinareng sami. Duaning titiang uning, di atas langit masih ada langit. Itu ingat itu. Mangkin tiang guar-guar, bebas tiang kalah, tiang sanggup maguru. Umur tiang wau 57, secara kedinasan tiang kari ngayah ring Kediri, ring SD 1 Banjaranyar. Semeton guru, selamat Ardiknas. Nggih, puput asapunika. Atur pangaksaman titiang manawi ta kirang langkung. Titiang nunas geng rena sinampura. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ya. Duh, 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 melahan-melahan cai mirengang, kéngkén, kéngkén, bagus, sang rumaga lingsir. Apang sing ulah-ulah iraga tekéning semeton. Apang sing ulah-ulah.